Елена Владимировна. Приветствуйте, пожалуйста. Beautiful Mexico to Granada. Чунби. Class 2. Beauty of Mexico to Granada.